كلمة جمعية. Alors, Hijr من جمعية وجبة الكل تونسي. Merci de m'avoir donné la parole aujourd'hui باش نفسر لكم جمعيتنا بالضبط شنو تعمل. جمعية a été créée رمضان اللي فات لينا عام واحنا ننشطوا. أهم حاجة احنا الجمعية le but principal c'était de servir des repas aux plus démunis أما تكون وجبة محترمة. donc بدينا في رمضان اللي فات بدينا سربينا كل ليلة 25 50 70 وجبة لين وصلنا في آخر رمضان سربيو 300 و 350 وجبة كل ليلة 350 شقان فطر. ان تو عملنا 5600 شقان فطر في رمضان الكل. دونك جمعيتنا فيها لو شيف اياد، فيها عمر، فيها فريال، فيها عايشه اي موا ميم دونك هجر. عندنا سنة l'objectif نتاعنا c'était d'agrandir les centres وين نحنا نسربيو الماكلة. عملناو سربينا في سكرة وسربينا dans un local في رواد. سنة كبرنا على خاطر الناس على خاطر تضامن الناس معنا هما اللي يعاونونا. actuellement احنا في مطعم في سكرة on reçoit les dons غاديكا. باللي dons qu'on reçoit tous les soirs نطيبوا شقان فطر كما كنت نقول محترم، فيه بريكة، فيه شوربة، فيه بلا برينسيبال اللي هو مرقة لوبيا ولا نواصل ولا مقرونة، والبارحة عملنا كابكاب وان جينيرال ننوعوا مرقة بطاطا وسلطة et des fruits pour le dessert ولا ياغورت ولا البن. وكي تبدا عنا الامكانيات ناخذوا لهم السحور. دونك عندنا plusieurs centres في تونس. سنتر الاولاني في سكرة، سنتر الثاني في دوار هيشر، عندنا سنتر في بحر الازرق، عندنا 24 قفاف نوصلوهم ما بين 25 و 30 قفة نوصلوهم لديار الناس. عندنا l'association des personnes âgées في تونس تجي معناتها متاخذ من عندنا pour 20 personnes âgées اللي هما في ديارهم qui vivent sous le seuil de la pauvreté. نوزعوا لهم donc 20 repas و les 20 repas on fait en sorte que ça soit des repas pour des personnes âgées. طيبوا لهم حاجة مسوسة، نعطيهم حاجة ليكيد. on fait en sorte pour que ça soit équilibré pour tout le monde. après نعاونوا donc l'association اللي هي l'association AMC l'association des malades du cancer. نوصلوا لهم 60 repas par soir اللي هي c'est une association qui accueille les malades du cancer et leurs familles في باب سعدون. ونعاونوا l'association أمل اللي هي l'association تاع الأمهات العازبات. قل في les points هذوما les centres qu'on نعاونوهم. عندنا un centre في المنيهلة، centre فيه تقريب ما بين 56 70 شخص كل ليلة يجي يتعشى. on remercie au passage نستكثروا خير سي الأزهر هو اللي نقبلوا عنده الناس هذوما الكل. دونك نقبلوا الناس هذوما بارتيغ من معناتها في وقت شقان فطر. دونك نخرجوا من سكرة نهزوا لي ريبا في لي سنتر هذوما الكل. في المنيهلة بارتيكوليرمون تو لي سوار احنا جماعة الجمعية نبداو غاديكا نقسموا روحنا على البقايا الاخرين الكل. وفي المنيهلة on assure معناتها un relais tous les soirs pour permettre معناتها l'objectif نتاعنا c'est de distribuer un repas digne, c'est de partager des moments. احنا pour nous c'est un moment de pur bonheur خاطر c'est un moment وين احنا بشوية تعلقنا مع الناس اللي يجيو وحدينا ولينا نعرفوا شنو يحبوا، نعرفوهم كيفاش يحبوا، كيفاش يقسموا بعضهم، شكون يحب ياكل بحذا شكون. et puis c'est un moment de pur bonheur خاطر on partage tous ensemble, on ne fait pas que partager un repas. maintenant احنا كي كبرنا سنة في الاكسيون تاعنا في رمضان à part ولاية تونس ولاية تارينا ولينا نسربيو دي repas في قروان. donc في قروان عندنا un centre اللي هو l'association de protection des personnes âgées. اخترنا لو سنتر هذا en particulier خاطر فيه كل شيء اللي فيه الناس اللي طيب، فيه الناس اللي معناتها qui vont gérer toute la logistique des repas. في السنتر هذايا نقبلوا هو فما لابا وفما un autre centre اللي هو des personnes âgées handicapées. في ces deux centres là نقبلوا donc à peu près une centaine de personnes. احنا on aide donc en denrées et on aide financièrement, on assure financièrement معناتها une centaine de repas chaque soir. وهذا الكل من اول نهار تاع رمضان معناتها من اول نهار تاع رمضان في قروان on assure une centaine de repas. l'idée نتاعنا c'était باش نخرجوا من الولايات اللي كنت نقول فيهم تونس ورينا. دونك وكيما نأكد ونعاود هذه الكل من نجمنا نعملوه كان من تضامن الناس sur notre page Facebook un repas pour chaque Tunisien. تصلوا بينا يشوفونا شنو نعملوا. ان جينيرال نحطوا كل ليله تصور العشوات شنو عشينا شنو حطينا شنو le menu. l'objectif c'est pas de servir des repas tout court mais un repas digne. c'est le mot le plus important. احنا les 5 amis donc اللي عملنا
عملنا cette association sous la grande pulsion du chef Iyad, parce que c'est lui qui est à la base, c'est lui le fondateur de l'association, donc lui qui est à la base qui a eu l'idée de cette association. Il nous a réunis effectivement pour assurer ces repas-là. L'objectif c'était de continuer à ramener aussi, de continuer بعد Ramadan, objectif que je dirais réussi, parce qu'on a pris en charge une cantine d'une association اسمها l'AFI, donc association de formation et d'insertion des handicapés اللي هي في دوار هيشر. C'est une association qui accueille tous les jours entre 80 et 120 enfants handicapés moteurs, handicapés intellectuels, qui les accueille donc tous les jours pour les aider donc dans la vie quotidienne, pour leur apprendre une formation. On assure donc on a pris en charge leur cantine. On assure des repas équilibrés, on assure donc نقضيو للكانتين هذيك نقضيو لهم pour que tous les jours ils aient des repas comme nous on peut offrir des repas à nos enfants à la maison. Grâce à Sishok, qui est le directeur de cette association qui nous a donné cette chance et qui d'après lui on a pu redonner le sourire à ces enfants-là. Un repas pour chaque Tunisien, c'est le nom de notre page Facebook. Toutes les informations كيفاش نجموا تعاونونا par des dons financiers, parce qu'on est une association, on a un RIB, on a un compte bancaire. تنجموا تعاونونا parce que tous les jours on dit ce qui nous manque. احنا ناقصنا ياغورت غدوه والياغورت كلنا on sait قداش c'est important pour les enfants. Donc ناقصنا ياغورت كل نهار نستحقوا ديما لحم دجاج عظم، وتعرفوا انتم كل واحد في داره شنو اللي يلزموا في شقان فطروا، دونك هذاك هو اللي نستحقوه احنا كل ليله. كلمة جمعية.